O, wel, camera bach. Hwn yw'r un dwetha. Ai, 'di bod yn dipyn o brofiad uh, gwneud Fferm Ffactor 'ma. Mae rwy'n 'di bod yn gwmni i, i ffrindiau da. Dwi'n mwynhau'n ofnadwy, dweud gwir. Sgenna i ddim regrets o gwbl am fynd ar y raglen. Mae 'di bod yn wych. Mae 'di bod yn emotional, bois. Ydy e? Eh? Tipyn o sport, tipyn o hwyl a tipyn o sbri. Ups and downs, de. Peth, rei pethau'n mynd yn dda, lleill yn mynd yn ddim gystal. Ond dwi'n mwynhau bob munud. Dwi'n meddwl bod ni gyd 'di dod â rhywbeth gwahanol i'r gystadleuaeth, a dwi'n meddwl bod hi'n bod yn anodd iawn i'r beirniaid benderfynu pwy sy'n ennill. May the best man neu lady ennill. Yndyfe? Mae'n gweithio i fi, bydd e. O, ie. Wel, dwi 'di mwynhau bod yma, yndi? Yn o'ch cwmni chi. Do, fi. Ffeindia i golli fo 'wan, dwi'n meddwl, ar ôl i ni orffan hwn 'wan. Ti'n di golli ni, Gwenno? Yndw, dwi 'di golli pawb, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr ti, Gwenno. Welwn ni. Chi gyd? Yn y ffeinal. Cer allan rwan!